Dari nyo Bang Dadang. Oh, iyo, dari Mang Dar USA. Nan duduak di muko nampaknyo. Bapasan ka bakeh nyo Mamba Sikambang. Kalau Mama Sikambang, ko ndak dapek diarok lai. Sabab bala bitu, dapek pamenan baru, raso-raso ndak ka baungkai, ndak ka bacarai lai. Yuk sabanta baparagoan di Facebook, nan bakapik tangan lah, nan iko lah, nan iten lah, mambuek angin jantuang Mang Dadar sajo, ceknyo. Batangan Mang Dadar ko Mama Sikambang, ceknyo. Lanjut. Mangkonyo denai bagilah, dek Bang Dadar dapek nan baru pulo. Onde caliak Pak Guru Kama, onde mungkin kasian tu makonyo. Mungkin dek ado Bang Dadar urang sipaumpinyo, mangkonyo denai Bang Dadar caraikan. Indak disangko uda bacando iko, sadang bakasiah uda tinggakan. Iyo. Stop. Ini pakai remote boleh, Bang. Iyo, jan indak, rinai pun indak, di talingo Pak Haji USA masuak aia, ulang pantun nan sabanta ko dari muluik, elo dari pangka. Buliah nak tadanga dek Bang Dadang duduak di muko ko, ha, ceknyo. Sabanta. Oh, ko nampaknyo Aji Sek, kawan sairiang sajalan Bang Dadal, biasonyo rombongan Umis, ah. Batanyo malam kini ka bakehnyo Bang Dadal. Bang Dadal kamari duduak bacari paliang di balkon, paliang di muko, sian bapatuik bapadang. Amelia Cimel Simpang Rumbio ko. Kalau itu nyo batanyo ka Haji Sek, danga dek kawan ambo tanang-tanang. Kalau urang saraso masih kambang, ndak laku diarok lai. Kalau mancaliak, oh, di Facebook, di TikTok, dan lain sebagainya. Yo bana babangga-bangga, kadang mangek-angek Bang Dadal, weh. Jadi asa jo lah nyo nak bahagia dengan kini, ya. Kalau Bang Dadal kamari, yo mancaliak di balakang tu kamayaknyo. Mangkonyo duduak paliang di muko, buliah nak jaleh mamandang, sabab tambek dek tu kamayak, eh. Kalau dari sinan jaleh, nah. Alah, ayak lah, ayam Bang Dadal, salagu sasudah itu. Barangkat DJ. Onde tantukan dek Bang Dadal ciek-ciek bini. Oi, nak jan kami baduo arok sajo. Antaro urang Simpang Rumbio atau Siwati. Elok dilamar kini kami baduo. Barawan Dadal. Wati tanyo ko, salah ciek lah pilih jan diambuak kami baduo. Beko sudah barenang ko ka rumah nabuak kami ko nak baa dek Bang Dadal. Bana paduko? Iba panjang dari Agam Bukittinggi, tigo sajalan, ado agian, tonda paduko, sarato Bang Ros sampai api, sampai ka mana kami jadi. Sasudah urang rumah nan partamo, naiak urang rumah nan kini, basana di Bang Dadal. Oi, nan laki kurang salasai, samo di siko ka dulu kito. Kok indak Bang Dadal dapek mamakai, dapek mamandang, oi alah. Oh, kiri, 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 situ cedang. Tapi lah bajaleh-jaleh, Bang Dadar bapasan dari cako, Mama Sikambang ko ndak mangarati, entah kecak nak mandanga. Kalau nan kini ko bialah jo urang sumpang rundio, ko ndak bana dapek jadi supir satu, supir serak bagai. Ndak bana supir serak jadi cingkak ariak bagai, nan Bang Dadar lamo juo. Pokoknyo ka simpang rundio. Ah, tapi ciek pulo ko, ha. Kemauan yang keras mengalahkan ketidakmampuan. Apalah daya babang, Dek. Ah, suatu saat Abang Dadar akan menggapai bintang di langit, akan memeluk Gunung Merapi. Jadi itu. Ako kawan USA Romo di bawah, pasan ka bakeh Bang Dadang. Kok ka lai taruihlah niaik ka Simpang Rundio, sabab Batu Panaruang dak ado lai. Dajai jauah di Jakarta. Nah, kami pun rasio aman pulo, dak kami sabik ko pulang, keceknyo. Oh, Pak Ji, kalau batanyo. Kini naiak Cimel, tolong jalehkan. Ka Cimel kami batanyo. Kalau kecek Dadar sajo, kami kurang yakin, kurang picayo, eh. Jaleh Cimel, Cimel yang bapulo jo Bang Dadar. Atau sekedar main-main saja, sekedar berselingkuh saja. Mano ya, Mary? Batuntiak tabu ya, Mary, ya. Dari ayah Ferry, Pak Guru Rombongan Agam Bukik Tinggi. Papa Anggi, Pak, aku nak bawa, oh. Biaso jo Papa Anggi, ya, kan? Ucapan baru samalam suntuak tentang salam kabaktian basamo, lah kanyang makan, lah tarang pamandangan, kecek ayah Ferry. Aku lai makan batuntiak tabu, ya. Ko sekedar pemberitahuan kabake nan basamo dari Bang Dadar. Kalau urang Simpang Rumbio ko, ndak amuah bana nyo, wak amuah juo ko ha. Indak keceknyo iyo juo kecek awak, eh, Bang Dadar, eh. Tapi kalau Mas Gambar, no. Apo lai urang Guguak Pariangan. Tambah indak, sabab balan bitu, jo jauah manuruik inyo ka Solok, ka Simpang Rumbio, jan ka disapo galak manih sajo indak nyo doh. Kecewa jo jauah. Ha. Kalau awak ko kata buruak sajo dek nyo. Iyo, iyo. Eh, jo pitih, jo pitih. Jo pitih. Oh, Pak Haji batanyo ka Cimel, gitu. Iyo dak, Is? Lai namuah Cimel jo Bang Dadar, gitu. Lai ndak arok katiko musim durian sajo, abih durian sayang ilang lo, gitu. Abih musim durian tu lah tingga sajo ureknyo. Bak dasar. Aku dasar batanyo, Bang. Tacidin nan ka mungku sabanta ko mangalo sato bagurau ko, keceknyo. Tarimo barasiah sajo lah beko. Oh. Kalau nan Dadar ko dari dulu. Ah, utang sajolah ma ibu tu, Rania. Dari Rania, bapasan ka bakinyo Bang Dadar. Kalau nan inyo ko dari dulu, Kak Yanti Singgara. Nah, kalau nan Bang Dadar ko ndak juo doh ka baki urang Guguak Pariangan. Dari dulu ka baki Yanti Singgara. Ko ndak Cimel Simpang Rumbio. Ayana Situju. Mama Sikamba. Kalau urang Guguak ko. Kok baa bana urang Guguak nan ka maimbau ko, ha? Dikeceknyo talingonyo sakik, eh, kecek nan mandanga bagai. Nan upek tetap juo tibo, ya. Nan buruaknyo, nyak. Ha, dah. Ya. Tuhan nyo nan ka tahu, ya. Oh, deh. Oke, DJ. Oke, kiri. Ko USA yang di bawah bapasan ka baki Ayu Rania. Jan ragu, bialah Bang Dadar nan maupek ka baki Ayu. Pak Guru ada di bawah selalu untukmu. Ha, tu ah. Ciek di situ nan maupek Ayu nyo, kami banyak di sini nan ka manarimo Ayu, ceknyo. Kan nampak? Oi. Ko Mak Sol, bapasan kabake Ayah Peri, salam kangen, salam rindu, mantan sumando urang luak nan tuo, ten mandoki ka Guguak Pariaman. Mantan ka ipar Ayu. Nah, tu. Oh, kiri-kiri, oh, salah tadi je. Dari Ayah Peri. Dari Ayah Peri, salam baliak pulo ka bakeh dasar, cuma batanyo malam kini. Ko iyo lai manganggap sumando walaupun lah mantan bana tu, ah. Takana dek Mak Sol kisah kito nan lamo, kisah mandorong oto, keceknyo. Lai takana patang jo pagi, samaso manundo oto di Kelok Murai. Dari Abang Kumbang, salam-salam ka bakeh nan basamo monitor lewat udara. Malam kini ucapan barosa malam suntuak. Oh, nan indak basibak di basisi, indak bego jo bateh, ka bakeh dunsanak sapaguruan kasado-sadonyo. Barangkat ide. Asik. Iyo. Kandak kanalah kami dek tangan. Oi, Abang Kumbang, kasih kuabang. Pasan kanalah kami sampaikan. Untuak tadanga dek tuan rumah. Oi, budak guru di Sungai. Oi, USA bana rombongan tu. Kiri, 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 sikut, cek dah. Oh, begitu. Kecek Pak Haji, ndak tadanga Pak Guru doh. Bang Dadal, kok ka makapai, pailah, kami palapeh. Kok ka baranti bakawan, kito baranti ni lah. Kok pacah kongsi grup, kito pacah kongsi ni lah. Nan pokoknyo Ayu jo Pak Guru. Nah, tu. Naiak Ibu Guru baliak sabalum kito putar lingkup paliang-paliang. Pasan uda indak den lupo, takalo uda. Ah, Dawan bapasan, sabab Dawan saksinyo samalam itu, tibo di siko, iyo lah nyo dendang-dendangkan Abang Dadal. Lah jauah-jauah baturuik ka Simpang Rumbio teh. Jan ka didendangan lai, jan ka disaponyo lai, galak manih sajo tak ado. Sen nyo persodennyo tak ado lai, Dawan, eh. Iyo, Bang Dadal. Urang Ado, ado mandukung Bang Dadal. Lah, Rania, nek sudah mulai sabalum kita putar ikok baliang-baliang, eh. Bia nak Dadal inyo ka Solo. Sebentar aja. Kalau ka dikana-kana, samaso guru ka Simpang Rumbio, iyo tasuruik sumangaik Bang Dadal datang dari jauah, dari rumah, datang ka sumangaik, gadang ati ka basobok jo anak dendang nan biaso batamu jo awak, eh. Kiro ndak disapo jo. Aji Sek. Iyo, Rania, kisah lah mikro kabake nan semok ko, Rania, bakuruduang itang, sabab Pak Aji batanyo. Iyo, Pak Aji. Pak Aji Sek batanyo, oh, tolong jalehkan malalui pantun nasihat bak ari tarang bak bulan, sialah ko namo dia, di ma kampuang jo alamaik nan status baa pulo. Itu bana pasan darinyo Pak Aji Sek USA. Lanjut.